Kanamentu rònt ku un arma di kandela òf tin un arma den bo kas òf den bo outo, esei ta un echo kastigabel. Lei ta papia di un kastigu máksimo di kuatro aña di prison djis si nan gara bo ku un arma na bo kas òf bo outo, sin konta ku bo a sak'é pa un hende òf menasá hende kuné. E tendensia ei ta kresiendo i polis e último lunanan aki a kita desenas di arma for di kaya. Di un banda esei ta masha bon notisia tòg, pero di otro banda e ta indiká ku e drèmpel abou pa yega na un arma di kandela i e kurashi di e hóbennan pa tin un arma den nan poder, ounke sin permiso. Ta presisamente e ofisina na halto aki di dos piso di Sentro di Hustisia ta kaminda ku e Alto Komisario di Polis ta sinta i ta for di e mesun ofisina ei ta reuní semanalmente e komisarionan i Alto Komisario di Polis pa determiná maneho Eksakto di e organisashon polisial di nos pais. Nos a bisa esaki pasobra ultimo simannan, mas o menos un luna of dos, ta nota ku polisnan ta hopi eksitoso den kita armanan for di kaminda. Algun kaso tras di otro spesifikamente di outonan ka para kontrolá di muchanan hoben ka kometé atrako, a haña nan ku arma di kandela, sea ta ku bala kayente, arma pisá òf asta resientemente asta ku un pistol, pero despues despues di investigashon resultá ku tin bala di kèlki, pero en todo kaso e armanan ki ta wòrdu usá pa menasá hende, pa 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 tira atrako òf pa sinti mas sigur ora ku nan ta kana i move rònt den e mundu di nan. I den e kaso aki konstantemente, kasi diariamente, nos ta notando rapòrtnan di polis ku ta anunsiá òf òf relatonan polisial ku ta informá ku a haña hende ku arma òf a kita arma i e personanan aki ta keda detení. Lamentablemente hopi di nan, aunke mayor di edat, Mayoria di nan di edat hopi hoben, apenas inisiando nan mundu di adulto ya kaba ta nan mes den un situashon asina ki nan ku hustisia. I ta esei a hiba nos tambe pa trese relato aki awe nochi pa nos televidentenan pa ta mas pendiente i mas tene na kuenta ku si polis a ñaba ku arma bo hinka bo kurpa den un problema basta serio. Den un kombersashon rato pasá ku un abogado prominente den leinan i den e E mundo penal, esa strafrecht, el a splica nos cu e maneho, e ley ta papia cu si nan yaba den posicion di un arma di candela, y posicion ke men cu bo no tin un permiso di Minister di Husticia pa carga un arma di candela of bo no ta door di ley tin e poder pa carga un arma di candela manera ta un un polis, un duanero, un cuidador di preso of otro organisacionnan, autoridadnan cu tin e ordo of cu tin e ley den nan banda pa carga un arma, bo por haña un castigo te cu cuater aña di prison. Den bida real, Ministerio Publico ta pidiendo mas o menos un aña di prison door di djis tin e arma di candela na bo cas of den bo auto. Hende bo no a us'é, nan a kon haña bo kuné, nan ta pidiendo ultimo tempo, segun e abogado ta konta nos di su eksperensia i di e maneho di Ministerio Públiko, un aña di prizon. Pero bo bai ten un máksimo di kuatro aña. Si ta pone ku hopi biaha nan ta detené bo awe i bo ta keda enkarselá te dia bo kaso bini padilanti. Esei ta sosodé hopi biaha. Den kaso ku bo saka un arma di kandela i bo menasá un hende kuné òf bo mustra un hende kuné, no nesesariamente bo a tira mes, bo mustra hende kuné, e kastigo ta subi. I tin un kaso resientemente ku un persona a saka un arma di kandela pa menasá un hende, den e proseso el a lòs un tiro pa pa menasá, no riba e hende pero den alto, hues a dun'é sinku aña di prizon i despues abogado a logra konvensé e magistrado ku e no a tira riba e persona pero a tira pa spant'é, pa menasá, i asina mes pa e menasa a keda haña kuatro aña di prizon. Nos ta tene kuenta kiko nos papiando di kastigunan djis dor di tin un arma di kandela òf di mustra un hende bo arma di kandela manera bo ta menasá. Den kaso ku bo tira riba un hende òf i e bala mester rak'é, ya ahora nos ta papiando di kastigunan hopi mas alto i ku bo bai subi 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 nos ta papia di asesinato etsetera ta kastigunan hopi mas alto. Pero e ta pa splika spesialmente e hóbennan Ku pa un of otro motibu ta sinti nan mas sigur dor di kana ku arma di kandela, kisas pa blòf, kisas pa mustra ku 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 nan tin power òf por ta mucha muhé nan ta gusta òf por ta nan ta us'é den bròder pa pa forma gèng. Tene kuenta, esaki ta bon pa mayornan tambe sa ku si bo ta na altura ku bo yu ta kana armá i bo ta keda ketu, bo tambe ta kómplise. Dia nan haña arma, nan yega den bo kas, bo tambe tin un problema. Pero dia nan haña bo yu ku un arma e ta bai será i tin biaha largo manera bo por skucha. I en todo kaso bo tabata sa adelantá awor nos a informá bo kiko ta e kastigunan i kiko ta e maneho ku Ministerio Públiko ta aplikando pa ku e portashon ilegal di arma di kandela. Ta bisto último simannan kuantu arma ta hañando riba kaya i kuantu hende nan ta deskubrí ku arma di kandela sea nan kabi tira un atrako òf ta nan plan pa tira un atrako. Algun dia pasá nan a detené un chòmber traha na hòtèl prominente den komunidat Ku arma di kandela den su outo, nan a gara poko ilegal poko tempu yegando na San Nicolas. Den e outo a haña arma di kandela. Den fin di siman nan haña un mucha hòmber na den un kontrol banda di Baby Beach e banda. Polis a kore su tras, Maritin Politie a hañ'é ku un arma di kandela den outo. Ke men e ta un tendensia ku ta kresiendo i ta bale la pena pa nos señal'é awe nochi huntu nos televidentenan pa ta pendiente. Pa sa ku no solamente polis ta garando e personanan aki, pero tene kuenta ku tin kastigunan adishonal, kastigunan pisá. Tin hende bisa kuater aña no ta hopi, keda kas dos dia bo ta un hopi, kuater aña lo nifiká sin bo selular, sin data, sin ningun komunikashon ku mundu. E ta hopi ora bo ta sinta e bo so. I ta pensá ta bon pa mayornan sa tambe, esnan sa ku bo tin un familiar òf bo ta na altura ku nan ta kana armá, tene kuenta ku e konsekuensia aki ora nan gara nan i nan ta garando nan uno tras di otro. Pa pa ta pendiente di hopi control di polis riba caretera nan ku cacho pa controla pa droga y arma y si nan haña bo ku arma esaki lo por tin un consecuencia pa bo mes y pa y pa bo futuro. Strafblad ta susha pa tanto aña bo no por pidi un papel di goed gedrag tur esei ta kopa tene kuenta kuné. Aki for di Centro di Husticia na Santa Cruz ta informa bo riba e ultimo desaroyonan riba e asunto di di portacion di arma di candela. Ami ta Patrick Pascal pa ATV Canal 5. Bek pa studio. Mester menshoná ku na Kòrsou ya kaba Ministerio Públiko adaptá na maneho i de en bes di un aña di kastigu ta eksigí dos aña di kastigu di prizon djis pa portashon di arma. Aki na Aruba hustisia ta evaluando pa hisa esaki den midí kual ta eksigí kastigu, pero ainda un ke otro no ta konkretisá.